Hello amiguitos, bienvenidos a un nuevo episodio protagonizado por Dalila con H en este video que técnicamente es el primero que grabo en el 2021, pero pues la bienvenida ya se las di en otros videos anteriores, igual lo repito y espero que le estén pasando súper bien y que ya estén cumpliendo un poquito los propósitos que tengan para este año. En el capítulo de hoy quiero platicarles de el año pasado, antepasado, bueno, en 2019 a finales tuve la oportunidad de viajar al Nevado de Colima y pues fue una experiencia muy diferente a otras que había tenido y quiero platicarles mi experiencia y también darles algunas recomendaciones para cuando hagan este tipo de viajes, porque contrario a lo que mucha gente piensa, ahorita estamos en el mero invierno. El invierno empieza el 22 de diciembre y termina pues el 20 de marzo. Entonces todavía nos quedan pues casi 2 meses de invierno y pues aprovechando estas fechas mucha gente pues las usa para viajar a lugares donde llega a nevar, ya sea dentro de pues México, que es el país donde yo vivo, o en otros países, en otras ciudades fuera de su lugar de origen. Y pues básicamente ese tipo de viajes comparten ciertas similitudes. Cuando yo fui al Nevado de Colima, que está raro porque en realidad está en Jalisco, no está en Colima. En este lugar pues es un parque nacional y tiene áreas donde tú puedes acampar. Tiene como unas casas que llaman refugios, que no son en sí cabañas, sino que es como una casota como tipo granero, pero está vacía. Entonces en esa parte es donde puedes poner tu casita para que no te pegue el viento directamente y no te vaya a tumbar la casa. Y pues también tiene techo por si llega a estar muy fría la noche, pues que no te mueras congelado. Y en el peor de los escenarios, que llegue a nevar, pues que no le caiga pues toda la nieve encima de tu casita y pues te estés muriendo de frío adentro. Para eso sirven estos refugios. Entonces pues ya más organizadamente vamos a platicar. Cuando yo hice este viaje pues la tenía muy fácil porque fuimos con la familia de mi exnovio y uno de sus primos es un guía certificado de los que pues te llevan a escalar y te dan tours y así en el Nevado de Colima, y creo que también en otras partes pues que son así como de escalar. Entonces pues él junto con sus amigos que también son guías certificados y también tienen el equipo, pues no tuvimos que comprar cosas ni rentar ni nada, entonces nos ahorramos esa parte. Pero lo primero es saber a dónde vas y saber qué es lo que vas a hacer. Por ejemplo, en ciudades como Mazamitla la gente generalmente va a cabañas, igual también en Mexiquillo la gente renta cabañas y pues ahí tienen actividades como el teleférico, ir a esquiar, snowboarding, etc. Ya que decides a qué lugar vas a ir, sea en México, en Perú, en Estados Unidos, etc., pues lo primero que tienes que ver es qué tipo de actividades se pueden hacer y qué es lo que necesitas. Y también asegurarte de en qué te vas a quedar, si es en una cabaña o en una casita de campaña. Como yo fui a acampar, entonces pues nosotros llevábamos un montón de casitas y pues nada más fue la organización de ¿cuántas personas somos? Ok, entonces pues vamos repartidas en tantas casitas, necesitamos tantas, creo que hasta llevábamos una de más. Y pues es conseguir el equipo. Ya sabiendo a qué lugar vas a ir, es mucho más fácil hacer un presupuesto sacando cuentas de cuántas personas van, si tienes que pagar casetas, si tienes que pagar entradas, si tienes que pagar la renta de la casita, si vas a hacer actividades en ese parque o en ese bosque o en ese lugar montañoso, frío, nevado. Entonces tienes que asegurar llevar tu propio equipo o averiguar cuánto es lo que te cuesta la renta del equipo, el instructor, etc. Entonces tienes que revisar como todos esos aspectos antes de que pues realices tu viaje, obviamente, porque si te vas así nomás pues puede ser que no te alcance o que te falten cosas y cuando estés allá estés sufriendo. Una vez que ya decidiste a dónde vas, cuántas personas van contigo y qué es lo que van a hacer allá y tienes pues tu presupuesto de las entradas, de la renta de las cosas, etc., pues lo siguiente es ver en qué te vas a transportar hacia allá. Lo normal en este tipo de viajes yo pienso que es irte en carro junto con tus amigos o familia y pues es un road trip que aparte es como parte de la experiencia de que vas y viajando juntos en la carretera, etc. Entonces tienes que asegurar pues cuánto cuestan las casetas, el precio de cuántos tanques tienes que llenar, o sea tienes que revisar el kilometraje más o menos, o si te vas a ir en camión o en un tour pues nada más averiguar cuándo sale, a qué hora sale y pues cuánto es lo que te va a costar. Y pues tratar de apegarte a la agenda del grupo. Y la tercera cosa súper importante
a la hora de los presupuestos es la parte de la comida y lo de los snacks. Ya que sabes cuántas personas van a ir, lo ideal es que planees un menú para esas personas, pero de preferencia que sea un menú que no lleve alimentos perecederos o que necesiten refrigeración, para que no estés batallando pues con el refrigerador o la hielera. En mi caso, como fuimos al Nevado de Colima pues el 30 de diciembre para amanecer el 31, había un clima pues que permitía que tuviéramos, por ejemplo, las bebidas afuera de la hielera. Entonces no llevamos hielo, no llevamos hielera, y pues fue mucho más ligero nuestro viaje. En sí, lo mejor para ese tipo de viajes, en especial cuando vas a acampar, es que viajes ligero, porque cada peso cuenta. Y pues es más incómodo cuando llevas más cosas a que cuando viajas ligero y solo llevas lo esencial. Por esto, pues lo ideal es que, por ejemplo, no lleves platos ni nada desechable, que todo lo que lleves sea como pues reutilizable, cantimploras, platos, cubiertos, etcétera. Que todo sea pues rígido, de plástico, de fierro, de lo que sea, pero que sea en especial como para acampar. Si vas a ir a una cabaña que ya está equipada, pues no te tienes que preocupar por esa parte, pero pues si vas a acampar, sí. Igual también hay que considerar eso del menú. Si al lugar a donde vas tiene restaurantes y eso, y si no quieres cocinar ni nada, pues no te tienes ni que preocupar de pues armar un menú, pero pues sí te tienes que preocupar de llevar dinero para pagar esas cosas. Pero la experiencia de acampar siento que es parte de lo bonito eso, de cocinar allí, estar como en contacto con la naturaleza, dormir en la intemperie, no tan en la intemperie, pero pues más o menos. Y por ejemplo, nuestro menú de comida llevábamos mucha cerveza que había sobrado de la fiesta de Navidad y pues también así algunas bebidas no alcohólicas como refrescos, jugos, etcétera. Pero el menú básicamente era de que para el desayuno eran barritas energizantes, una o dos frutas, no recuerdo, eran plátanos y manzanas. Y pues en la carretera nos detuvimos en unas tienditas y compramos papitas, chocolates y cochinero, pero pues eso ya fue como aparte del presupuesto que habíamos armado para comprar comida para todos. Y la cena fueron unas hamburguesas, no me acuerdo bien, así llevaban pan. Iba a decir que eran hamburguesas veganas de las que son con portobelo, pero no. Sí llevaban portobelo, pero el portobelo iba por dentro. O sea, hicimos comida vegetariana porque iban, creo que 2 vegetarianos en el grupo, además de que pues es menos molestia tener que andarse preocupando por embutidos o quesos y cosas así, a preocuparte por unos hongos que no les pasa nada si están así como al aire libre, pero pues está a temperatura ambiente lo suficientemente fresca para que se conserven. También había un paquete de carne, pues congelada obviamente, y esa carne pues se utilizó también para otras hamburguesas, pero pues hicimos como un menú doble. Y además llevábamos café, chocolate, té y un montón de cosas para hacer s'mores. Obviamente no podía faltar la fogata, y en la fogata pues estábamos asando los bombones y poniéndolos en la galleta con el chocolate, etc. El problema es que estábamos como a 1 grado y poníamos a asar el bombón, y así de que en el segundo que lo quitábamos del fuego y lo poníamos en la galleta ya se estaba enfriando. Entonces para cuando le poníamos el chocolate era una piedra y estaba pues bien frío y no se alcanzaba a derretir bien. Entonces pues mordías como tu galleta con el bombón y ya estaba bien duro y frío, no duraba nada caliente, y pues estaba rico, pero estaba difícil de hacer. Para esto, durante el día, muchos de las personas que iban con nosotros fueron a escalar hasta la punta del nevado. Yo no fui porque yo no llevaba el calzado adecuado, además que pues también mi condición no me permitía hacer este viajecito, porque la verdad pues tengo obesidad y me canso mucho, y esas personas que sí subieron no eran las personas más atléticas del mundo, y muchos de ellos sí se estaban muriendo de que incluso los que son como ya certificados estaban cansados y la sufrieron, pero pues llegaron. Y en la punta del nevado pues ya había nieve. Abajo donde nosotros estábamos, donde era como el área de acampar, no estaba nevado, pero sí estaba muy frío, y ahí nos quedamos algunos que fuimos los que reunimos la leña para la fogata. Nos pusimos a semi-preparar lo de la comida antes de que se ocultara el sol, porque ahí no hay ni un foco, o sea, no llega la electricidad tan alto, y tampoco hay señal de los celulares. De hecho, estuvimos incomunicados un buen rato cuando se fueron a escalar, porque los que nos quedamos no podíamos ver cuando ellos volvieran. Entonces pues no sabíamos dónde estaban, no sabíamos si estaban bien,
no sabíamos qué onda. Y pues era como el paso Dyatlov, de que capaz que estos se nos congelan allá y nosotros acá esperándolos y también nos morimos congelados, se nos cae la maldición o no sé. Pero no, todo salió bien. Para la hora de dormir es muy importante que lleven un tapetito para poner debajo de su sleeping para que no estén directamente con la tierra. O sea, obviamente está la casita de campaña y la casita tiene piso, pero es un piso muy delgadito que pues prácticamente estás en contacto con el suelo. Y a esas temperaturas el suelo está muy helado, entonces pues resulta casi imposible dormir. Y también a la hora de escoger tu sleeping, en una etiqueta que tienen siempre indica más o menos los grados en los que es como útil, porque a partir de cierta temperatura pues tú estás así, o sea, te metes en el sleeping y conserva tu calor y pues chingón. Pero si por fuera estás a menos 1 grado, menos 5 grados y tu sleeping pues lo máximo que te protege son 5 grados, pero sobre cero, entonces a esa temperatura ya te puede dar hipotermia y te puede estar muriendo de frío, entonces vas a necesitar tener más cosas. El detalle aquí es que si tú tienes tu tapetito y estás en tu sleeping y el clima por fuera está muy bajito, entonces es complicado porque dentro del sleeping se arma como una especie de capullo donde conservas el calor. Entonces si te echas cobijas encima del sleeping y eso, pues la verdad es que no ayudan mucho, porque tú estás como encapsulado en tu propio calor. Está raro, es un concepto raro de física que no les vengo manejando, pero fue algo que a mí me pasó. Tenía mi tapetito de yoga y estaba yo en mi sleeping, pero tenía mucho frío. Entonces yo llevaba aparte una cobija, pues una cobijita, y mi ex llevaba una cobija así como espacial que parecía papel aluminio. Entonces yo me eché la cobija sobre mi sleeping y le decía de que hey, ponme encima la cobija espacial, y me la puso, pero de todas formas yo no podía dormir. O sea, sentía mucho frío en la espalda y me movía así de lado y me ponía boca abajo y eso, y no sé, no podía dormir. Y luego pues tenía como por fuera la cara, o no me acuerdo cómo estaba tapada, pero sí tenía así como medio tapada la cara. Y la nariz era lo único que tenía como de fuera, pues para poder respirar. Y sentía que se me iba a congelar la nariz y me la tocaba y estaba súper helada. Y yo, ay no, se me va a caer la nariz, voy a quedar como Michael Jackson. No supe en qué momento me quedé dormida. Siento que dormí como 2 horas porque batallé muchísimo para dormir. Pero lo irónico era que cuando yo estaba fuera de la casita, que andaba ahí caminando alrededor de la fogata o nomás sentada, no tenía tanto frío. Pero cuando me metí en la casita a dormir, tenía mucho frío. Entonces yo pienso que tiene mucho que ver con el contacto con el piso, que pues el tapete que yo llevaba era para yoga. Tal vez hubiera necesitado algo más grueso para que me ayudara como a no sentir tanto el frío del piso. Y pues si ustedes van a una casita, o sea, tipo cabaña o así, pues asegúrense de que tengan calefacción y de que no vayan a tener frío allá adentro, porque igual y sí protege estar en una casa de madera, pero pues el frío se mete, y más si está nevando. También ayuda muchísimo, de hecho creo que es lo principal, llevar la vestimenta adecuada. No necesariamente llevar un chorro de capas, sino llevar como ropa que pues sí sea impermeable o que sea para el frío, porque hay ropa térmica que es muy delgadita, pero pues nomás es una blusa o una chamarra chiquita y te protege un montón. En cambio, si llevas un montón de sudaderas y chamarras y cosas, estás así, no te puedes ni mover. Y la verdad es que no te protegen tanto del frío como otras prendas. Y yo llevaba varias capas de ropa y no sentía tanto frío, estaba bien. Pero una de las primas llevaba nada más una como blusa muy delgadita, así de deporte, y encima una sudadera y a gusto. Y yo de, cómo te envidio. Porque sí me podía mover bien, pero sí tenía así como que esa dificultad rara en los brazos. Y yo traía doble pants, o sea, traía como uno que era tipo leggings y encima traía un pants como más pachoncito, como de licra gruesa, y pues a gusto. Y las botas que traía eran una de esas horribles UGG, pero pues me protegían muchísimo, entonces andaba al 100. Pero si yo hubiera llevado botas tipo Timberland o algo así, pues hubiera podido subir a la punta, pero como no las llevaba, pues no podía. Por eso les digo que se aseguren de que es el tipo pues de cosas que necesitan para realizar las actividades a las que van, ya sea esquiar o patinar, etc. Porque pues yo pude haber subido si llevara otro tipo de calzado, aunque sí llevaba unos tenis, pero no me servían, porque me dijeron, si se te llegan a mojar se te va a congelar el pie, entonces no te conviene que te subas con ninguno de los 2 zapatos que traes. Te hubiera convenido pues algo más resistente o de punta de fierro o así, y pues todos los demás a gusto.
Otras cosas que también medio se nos olvidan a la hora de hacer estos viajes son como un montón de pequeñas cosas. Yo llevaba maquillaje porque soy una ridícula, pero en cierto modo me ayudó porque, por ejemplo, la base de maquillaje, o por lo menos la mía, tiene un poquito de factor de protección solar. Y aunque esté muy frío y estaba nublado y todo, sí había mucho sol. Yo no me quemé porque aparte llevaba bloqueador, pero hubo varios de los que se fueron a escalar que regresaron rojos, como si hubieran ido a la playa. Entonces, aunque no estés en la playa, que andes en la montaña y que andes surfeando y eso, el sol te ve aunque tú no lo veas. Lo mejor es que lleves protector solar, no se te debe de olvidar, es súper importante. Y también en estos lugares fríos, parece que no, pero necesitas repelente, muchas veces hay mosquitos. Y también por lo mismo del frío, súper importante llevar una crema humectante, porque en cuanto llegas el tiempo empieza a correr y tu piel se empieza a secar un montón de lo frío. O sea, el frío quema en cierto punto. Entonces lo mejor es que tengas humectadas las manos, la cara y pues todo lo que esté directamente en contacto con el viento. Y así no sientes como feo. Igual también que lleves labello o crema para labios, no sé cómo le llaman ustedes, yo le digo labello a todas, para que pues tu cara y tus labios no estén así todos secos y churidos. Es súper, súper importante. Y también otro punto muy importante es tener agua. Siempre tener agua. A donde vayas, si vas a cabañas, si vas a acampar, agua. Nosotros llevábamos un garrafón vacío porque los guías ya sabían que había una estación donde cargas agua y pues en el manantial ese que ya está como purificada o mínimo ya está lista para el consumo humano, lo llenamos y subimos el garrafón. Y pues de esa agua nos estuvimos lavando las manos, los dientes, lo usamos para cocinar, etc. Muy recomendable también llevar gel antibacterial porque pues esa agua a veces está limitada y pues preferentemente usarla para consumo humano y pues con el gel estarnos limpiando, porque la verdad es que te ensucias un montón cuando estás acampando. Ya sea que andes recogiendo ramitas para hacer la fogata, estando con la fogata, armando tu casita de campaña, si estás escalando, si andas esquiando, si estás cocinando, siempre te vas a ensuciar las manos. Entonces, gel antibacterial te hace un favorzote y pues si ya estás muy mugroso, pues tu agua para que tumbes bien la tierra. Otra cosa, nosotros donde estuvimos acampando había un baño pero estaba fuera de servicio, entonces teníamos que ir al baño en la naturaleza. Y pues nos tocó buscar un agujero prácticamente donde teníamos que pues hacer nuestras necesidades. Y como muchos les daba vergüenza o no sé, se bloquearon y pues ya no tuvieron que ir al baño, yo fui de las que pues sí, fui al baño. Y con una piedrita hacía un hoyo y pues ya en el hoyo hacía lo que tenía que hacer. Y lo bueno que sí llevábamos papel de baño y pues ya te limpiabas y echabas en el hoyo y lo tapabas lo mejor posible. Abono para la tierra. Y pues si vas a un hotel o a unas cabañas no tienes que preocupar por eso, pero pues si vas a acampar, sí lleva papel de baño porque limpiarte con hojas no está tan padre como pudiera mucha gente creer. Y pues al día siguiente, como ya era 31 de diciembre, tenemos que volver a la ciudad para pues celebrar Año Nuevo. Entonces nos despertamos relativamente temprano, eran como las 8 de la mañana, 7. Y pues luego a prender una pequeña estufa que había como en un kiosco de carbón y ahí estuvimos haciendo unos huevos y chilaquiles. De hecho, los chilaquiles ya iban prácticamente hechos. Llevábamos una bolsa de totopos y varios purés, del puré normal especiado y del que trae chipotle. Y pues ya revolvimos todo y medio calentamos la salsa en esa estufita y pues los huevos y ya. Y café, chocolate, etc. Creo que hasta llevaban unos yogurts para el día anterior, no estoy muy segura porque ya fue hace mucho tiempo. Y pues ya, deshayunamos, deshicimos las casitas y empezamos a guardar. Y pues reunimos como toda la basura en unos tambos que ahí mismo el parque te presta. O sea, no te los presta, sino que ya están ahí. Y pues sí te piden de favor que pues ahí pongas toda tu basura, porque como es un área natural, mucha gente va y visita y pues hay gente que tiene terrenos y pues lo ideal es mantenerlo limpio, pero pues hay mucha gente que no respeta y hay que repetírselo muchas veces de poner la basura en su lugar. Bueno, pusimos toda la basura en esos tambos, guardamos las casitas, guardamos el equipo, guardamos todo pues como lo traíamos y pues ya traíamos un poquito más de espacio porque pues comimos. Entonces pues ya nos subimos a la camioneta, a las camionetas porque éramos muchos y empezamos el deceso.
para subir y para bajar, como es una montaña muy alta, pues teníamos que bajar y subir en zigzag. Y pues lo mejor es que el carro que lleves sí sea como todo terreno, que no sea un carro automático, de preferencia que sea estándar, y pues que tenga muy buena tracción, que esté muy afinado, porque uno de los carros estaba calentando. O sea, era un carro muy de ciudad el que llevaban, y nos teníamos que parar cada rato porque pues tenían que ir como metiendo mucho el freno para que pues el carro no se le fuera. Entonces nos parábamos a ratos y así. Entonces pues también punto a considerar, que al lugar que vayas, si está muy alto, pues tener cuidado con el automóvil o vehículo. Y ya volvimos a la ciudad y cada quien se fue por su lado. La verdad estuvo muy chilo ese viaje, no gastamos mucho dinero, éramos 9 o 10 personas, no recuerdo bien, y alrededor de 500 pesos nos salió a cada uno, incluida comida, transporte y la entrada al parque. Y pues sin guías, porque pues eran los primos. Pero igual, o sea, eso fue con el presupuesto de las cosas que nosotros compramos. Ustedes pueden comprar otras cosas y tal vez les salga más barato, no sé, o en un lugar que incluya todas esas cosas. No sé, o sea, cada quien. A mí se me hizo que estuvo muy bien con 500 pesos. Ciertas cosas me hubiera gustado que fueran diferentes. Por ejemplo, los s'mores tal vez no los hubiera llevado y hubiera comprado Maruchan. Eso siento que nos hubiera hecho mucho el paro. Llevar sopas instantáneas, porque en la noche pues estaba muy frío. Entonces cualquier cosa que intentábamos cocinar se nos ponía bien fría luego. Y pues todo lo que nos comíamos estaba pues congelado. Si hubiéramos hecho acá un caldito y eso, pues como que sí te apapacha el caldito y te ayuda a conservar el calor. Y siento que no se enfrían tan rápido como pues unas hamburguesas. Además que también como que sí me quedé, pues el queso y los huevos como que sí es un poco complicado estarlos cuidando, que no se vayan a echar a perder o que no se golpeen y eso. Entonces yo no hubiera llevado huevos ni tampoco hubiera llevado queso. Tal vez hubiera llevado panes de los que ya están rellenos, así como tipo sándwich, para pues no tener que hacer sándwiches. Y pues no sé, lo de las frutas se me hizo bien, también las barritas. De preferencia yo hubiera llevado como un galón de jugo o un galón de algo así, para no llevar como muchas cosas pequeñas. Las latas de cerveza y eso pues ya es decisión de cada quien. Si quieren tomar cerveza, si quieren tomar de una botella, pues llevarse la botella y llevarse aparte pues el mezclador. La verdad es que con las temperaturas muy frías no se necesita refrigeración. Nosotros no llevábamos hielera para nada. Pusimos todo en una caja y pues así estaba al aire libre y te tomabas las cosas y sabían como si los hubieras sacado del refrigerador. Eso, 10 de 10. Y pues hace mucho que tenía ganas de platicarles de esa experiencia, pero pues aproveché para decírselas en estos días que estamos así como que recordando nuestros tiempos donde podíamos salir y viajar. Entonces pues se me hizo como agradable hablar de ese viaje. Y también tengo videos, es lo más importante, que había tomado varios videos. Entonces pues aquí se los muestro. Y pues espero que si ustedes tienen la oportunidad de ir a algún lugar nevado y hacer actividades pues invernales en estos días, pues las aprovechen. Nada más pues traten de estar con un grupo muy reducido de personas, de mantener su distancia y pues también no andar como vagueando. Pues si no tienes la oportunidad de viajar ahorita, puedes ir planeando tu viaje a futuro, ya sea dentro de tu país o al extranjero. Y pues puedes hacerlo a más detalle y a lo mejor duras más días y haces más cosas. Yo nomás estuve una noche, pero pues acampar está súper padre. La verdad es que me encantaría volver a ir. Y si pudiera hasta la playa me voy a campo, aunque no vaya y escale ni ande surfeando ni nada. Solo por el simple hecho de ir a la fogata y como que la noche de los camping es la mejor parte. Si te gustó este video te invito a que des manita arriba y se lo compartas a quien más confianza le tengas. Y a que te suscribas a mi canal. Y nos vemos aquí el siguiente viernes. Espero que estén muy bien y que se le estén pasando bomba. ¡Feliz año! Bye.